Ҫулсем туни те пирӗн республикӑна хӑтлӑрах тума пулӑшать. Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнче ҫулталӑка яхӑн ӗнтӗ юсав пырать. Мӗн тунӑ тата ӗҫсем хӑҫан вӗҫленӗҫ? Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Коммуникацисене куҫармалла пулнӑран ӗҫ вӑраха каять. Ҫулӑн сылтӑм енне сарса ҫитернӗ ӗнтӗ. Халӗ сулахай енне анлӑлатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫыхӑну пралукӗсене, газ пӑрӑхӗсене куҫараҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах асфальт сарма пуҫлӗҫ. Ку ҫула туса пӗтерме палӑртнӑ кӑҫал октябрь уйӑхӗнче туса пӗтермешкӗн планпа ӗнтӗ. Ну, эпир Чувашавтодор ӗҫченӗсем тӑрӑшасшӑн Республика кунӗ кунне ҫак ятарлӑ варринчи урама уҫмашкӑн. Ну, кунта чӑрмавсем пур, конечно, мӗншӗн тесен нумай коммуникацисем куҫармалла, но все равно вӗсене пӑхмасӑрах эпир ҫак ӗҫсене пурнӑҫласшӑн. Ҫула ҫӗнетнӗ май хулара пурӑнакансемшӗн чӑрмавлӑ пулӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тӑххӑрмӗшӗччен ҫак лаптӑка хупӗҫ.